People of our nation, our village, and all of us here, ladies and gentlemen, let us all prepare ourselves to worship our Lord. Let tunu pele, mai tato umai le nei sa patipa ia sao nia o tato tangata, mo le tato tapu inga i le tua. Clap your hands, all you people. Shout unto God with the voice of triumph. For the Lord Most High is to be feared. He is a great King over all the earth. He shall subdue the people under us and the nations under our feet. For God is the King of all the earth. Praise him with songs and understanding. Ina patipati o to lima, o tō nuu malawa, ina alalanga tuia i le tua ma le leo fia. O wai matautia le li i le siri ese, o le tupu siri ia i le lalolangi atoa. Fato i laloina e ia o nuu ia te tātou, ma nuu ese i lalo tātou vai. O wā o le tua, o le tupu ia o le lalolangi atoa, i nā pepese atuia ia te ia ma le atamai. Our prayer of invocation, Tato Tala. Leli ie lo mato utua, e le aunga, le tapua inga lo o tunu umau mato tangata. Pe au noa, ma le whau unga, ma le papitisonga lo o nganga pa ia. Wao i mato o le whanau ang sala. Mato wole atuai le nganga ma le whamau lalo. A fia maya. Whao uma papiti soina i mātou uma taito tasi. Nei a mātou watu i o lumai le ato toa i te tauai. Malou pa ia, malou mamalu, malou siri esi. Mai wai mea uma reri i le wha siri ina o lo lava vi inga. O na o Yesu lo mātou wari, ua mātou wole matalo tuai. Amen. Let us sing for the praise of God, hymn 77. Fitu vi inga o le tua, o le atatou pese ai.
La tātou whasanga atu ia tātou talo. Talo whawhatai. Talo whato seng. Moli atu nisi o tātou mana o i lea tunga. Tātou wifo matatalo. Lea tua mama nai. O lea tua lava la wa fio e ofo ai o mātou loto. O no mea sirisiri ma le matango o fie wa e whaia ia sa moa maona tangata. Wa mātou iai le nei tu la fiafi le atua. Le tapua inga whaitele alo watunu. Mātou te sula ai tini o lo walofa tūnoa. O no le matango o fie o lo wanga le lei. Whawhitai le atua. O mawai atu le nāwa yaso walu atu. Tu ta ape ia lo watunu I tiu te mawhaiwa. Tu tono o whalewhai ngā luenga. O le uta ma le tai. Na lo ifo paolo mātou whale. Vi ia la ua fio le atua. O no wa manuia o mātou whamoe moe ngā uma. O no lo lava whatasi mai. Whawhitai le atua. E ui lava na mātou wa aia le whesuia ingo le tau le aso ma le aso. Ai whawhitai le atua li liringi mai o timunga. Ai mai se fo yo ua o whamanuianga la ua fio. E le ngata le whamalia ina ai o lo mātou ngā lala li fia whiinu. Ai mai se fo yo le sio manga. O mea uma wa e foa I le atua. E tua iai le soifua mo lo mātou wola I le aso ma le aso. Whawhitai le atua le toanga malie ma le file mua o sio mātou watunu. I te tono le loto I whale o ainga. O nu o au lotu. Ai mai se fo le au te tele lo we kalesia. O le vi inga leo lo walofa tūnoa. Whawhitai le atua. E ui lava ina. Tofo ina o mātou tangata teito tasi. Ai mai se fo yo lo watunu ma we kalesia. I tofonga mātou ia. O feso wa inga o le lia le lalolangi mana mai lei. Whawhitai le atua I lo file mu. Whawhitai le mawhanawhana we au mai o mātou lotu. O mātou mau ai le toanga malie. Ma le ola solo le I le aso, ma le aso. Whawhitai au whamanuianga wala ese. Au wale tau singa o le mātou wola le tino I aso whaiso. Whawhitai le atua I le poto. O le mawhau ma le au whau tau tanga le lei. O e fua I mai a te I mātou e le au noa. Mātou whawhitai le atua. I le toanga malie ma le file mua o seo mātou watunu. Pea mātou tō mānatu. Ma whālongo longo ma mātou mole mawina I TV. Atunu te tele le lalolangi ona o a fianga whale nātura. Ai mai se fo o tau am whiwaiwai a inga. Ai tainane fo I le atua. Le tele ma le ano ai. O so I fua o mau. Ono o le pule sawa ma le malos. A le vi inga o lo walofa le atua. O lea si o mātou watunu. So I fua manuia. So I fua sa o loto. O so I fua fia Samoa. I lalo paolo o lama au alofa. Mātou whawhitai lau tuspa ia. A o wa tili mai a te I mātou e le au noa. Wa vea lava lea le atua masulu o mātou vai. I malama lama o mātou wala. Mātou te maua se whaasili ngā malos. I le whaatino ino o lo mātou walawina. Whawhitai lo whaonga ino o mātou tangata taito tasi. Tiute ma whaiva o tā leni o anga vāua e au maia. I tangata anu o sa moa le atu. Ia vi ia I pēa laua fio. Ia o le mātou tālo tanga. Whawhitai le musumusunga lilo lo wanganga pa ia. O le mātou fisoso anisili. I taime lutia ai ma whaavai lua taia I mātou wola whaare whātua tua. Ono o le ali o le lalolangi. Maana mai lei. Mātou whawhitai le sio manga wa e au maia. E soifua ma ola isi o mātou watunu. Mātou mauai le toanga malia ma le filemu. A o mātou iai le leo toa ingo le nei tau sanga ma mātou whiau. Whawhitai sile ala ia keriso. Le taulanga e tasi ai afe wa omona e tā pena masaunia.
talu tangata na e whaia lo lava whaatusa paia. Ona o I mātou o se whanau e anga sala. Fo ia tupea I lau a fio o le atua poto e toa tasi, ne vi inga o le whamanu ma le whania tanga I le au noa. Nei maso umai o I le whamavau. Le atuanga le ie. Whaasifo atu sa moi le nei afi afi, e anga sala lo watunu. O mātu te talo le li ie. Whaafowina sa moa maona tangata, pe a whaamangaloina e laua fio le tu. E whaafowina sa moa maona tangata, pe a whaamaloloina e laua fio le tu. O le alo mātu ai oinga ma le whaatau anau. Ie alofa le atua, sila anga le lei mai a sa moa maona tangata. Ie e papatisoina I mātou uma. Sausauina I mātou I sopo le whengainga fōu. Le whengainga ua umona e tāpenaina a wasa moa maona tangata. E ala le toto tā ua lo lava lo pelo Jesu Keriso. O mātou te talo nei afi afi le atua. O I mātou lava se whanau fia whai manuia. Fia whai manuia lo watunu. A ua mātou te talo le li ie. Ie lofa ma e li lingi mai. Whamanuia mai a Samoa maona lava tangata. E a mata mai lava I maunga te tele. O whetu ola o lo watunu. Se e o lava I te nifu. Whamanuia I o mātou tai whale kale sia. Ai mai se fo I o mātou polisi whawhai au. Whatuina I te tonu o Samoa. A wā lava le tāpena ina o la lātou soifua ma le ola whale anganga. A wā Samoa maana whe au mo le lumana. Ia o mātou te talo le atua. Ia lofa mei anga le lei o mātou tai whale kale sia. Ai mai se fo I le au aula we kale sia le atua. E ui lava ina whitai ai manisi o whawhita out. O e lava o le poutu malosi. O e lava o le malu a papa e malu aila we kale sia. E ala lava I loa nganga whaatasi mai. Ia o le mātou te talo. Whamanuia se o mātou watunu. O ana ati nai. O ana fuafuanga. A wā lava ta mau ainga mo le soifua manuia. O le soifua solo le lei o lava tangata. Le atua whatanuina I lo walofu. O le mātou te talo le li ie. O ai o mamai mati ngā ina. I ainga, ma so se maota ngase I lo watunu. Vai ola lo nganga ya te lato. O ai o futua. O ai o fe misa. Le atua ya pa ya tu yai lo filemu. O ai o fia maua se so swani. Ya apa tu yai o aolamia. O le mātou te talo. O ai o lo fia le loi mata malingi. Ono mafutanga wa pele mama e ono wa motia e ala I lau wala aupai. Le atua ia vai malu ma vai ola lo wanganga ya te lato. Ia o le mātou te talo. Whamanuia I tama whanau a Samoa. Tu tasim ta ape masala lau I le lalolangi fafo. Tama whanau a lo watunu. Lo whapea. Ona ta se ona le va male ipo la tala le. Le tuanga le leila wo fio ya te lato. Fa manuia ya tunu o lo fa pe ona anga le lei ma soso ani mai. O wali ta wati na ina o se o matu o tunu o Samoa. O le matu talo. Fa manuia I le sio manga male. Fa moe o lo watunu. O wa lo lau fanua ai mai so na ngata I fale. Fa tamau ainga ina pea e ala I lo tamau ainga se samai. O wale soifua I la le tino o lo watunu. O le mātou te talo le ali ie. Mātou wanga atu. A wafo le whamanatuina. O le malosa o loto Samoa I lona 5 ma le tolu tausanga. Le atua o le tō wha. O tai alo watunu. O le foi lava e whae e le tau e tawhea lava le au. Pe au noa ma lou lava whaatasi mai. Ai o mātou te talo,
Mātou te whāmoemoe, whālangolango, ma whātuatua atu I lowalofu. Whātaunuina ai manuia, le whāmanatuina o le mālosa o loto Samoa. Ina matango le nā masina pe atu sai ma lo lava fina ngalo alofu. Ia o le mātu talo le atua, le alu alau tala le lei le nei asu. Ia tō fatu mona ina ia ayo fina ngalo. Ia le tofu le ngongo masianai. Ia mātu na ngona ina ma ngoto ifo ia ayo fina ngalo mo mātu uma. Pese a lava le ali ie, lo lava fina ngalo. Anga le lei lo mātu taitai, fa malosi, fa au penga ina pea, a wasi fa fonga Samoa, a wata u mafa fa le ngang. Na iau mātu mawasi fa sininga malosi, e fa au wau ai o mātu tiute. Ia ole mātu talo lea lea tua, o sa afia finga yo mātu loto, o momo onga e tutongo ai o le tangata lawai. Lea tua mātu te lafo ai atu, whaia pēlo lava fina ngalo. Ai awa lava o mātu loto. O le mātu te talo lea latu ia Yesu Kariso, lo mātu ali faola e tō tasi o mātu wole ma te talo atu ai nei. Amen. We will sing again for the praise of God, hymn 162. Se la wonu sulua le vinga o le tua o le atatou toi presiat.
Our first reading from the Holy Word of God is from the Old Testament. The book of Exodus, chapter 15, verses 16 to verse 30. O le ulua I whaitawina o le tātou tuspaia. A mau mai le tusia e soto, lona mtau pues fulima tātou te whaitau whea wawai mai whai upu e ono, se ia whaangata mai whai upu e fulma le tonu. E soto I lona mtau upu e fulma lima, tātou te whaitau whea wawai mai whai upu e ono, se ia whaangata mai whai upu e fulma le tonu. O awhionga pa ia le atua. Leli ie, ua mamalu lau ao tau matau I le maros. Leli ie, o lau ao tau matau, ua nuti palaina ai, le ua ita mai. O le savili foi mai lou fufonga na whaupue mai le sami. Na tūlai o na tawhe pei o se mea mautitie na toa le moana I to tonu lava o le sami. Na e whaangi mai lo matangi, o na ufitia ai lea o I lātou I le sami. O ngongoto I lātou pei o le pulu I le moana sau sau. Na e whaloloa lau ao tau matau, na wholoina I lātou I le ele. Pamanuia mai le tua le tātou, pai tau ma whalolongo I ana fio paia. From the New Testament, Gospel, Saint Matthew, Gospel 14, verse 15 to 21. Mai whenga inga fōu, Evangelion tu sia Mateo, non mata upu es fulmar wha, tātou te whaitau wha, lafla whai mai ele whai upu es fulmar le lima, se whaangata mai ele whai upu e luas fulmar tasi. Mateo, mata upu es fulmar wha, a mata le whaitau mai le whai upu es fulmar lima, se whaangata mai le luas fulmar tasi. Wa mali watu Yesu, wa nasila fia le moto tangata, e toa tele, o na muti vale ai leo lo na alofa, ia te I lātou, wa wha ma lo fo I ia, o lātou mai. A ua whetalai atu Yesu ia te I lātou, I lea o ngā o na lātou o, ia o tau awani ni mea lātou te ai ai. O whetalai atu ia au maia I nei ia te au.
faitau ma luas fulu. Ia whaamanuia mai le atua I tātou whaitau ma whaalongolongo, e ala na nā whionga pa ia. E vi ia pēa lo tātou atua, e ala ia Iesu Keriso. Amen. We will sing again for the praise of God, hymn 193. Se lau I matolu vi inga o le tua, o le tātou toi pese ai. Mai au fonga le di ielo mātou utua. I le foa I lau whanau le nei tai au ai maise o lo o tunu. E ui lava I nei titi ma whata waa. O mātou uofo I nātu le li e whata siai ma o mātou tangata ato toa. Ia e alofa ma whamanuia ma whapa ia mai. Ma ia whao ngai na pēa lo mātou wola. Mo lau fio ma lau fina ngalopa ia. No Yesu lo mato wari ua mato wole matalo atuai. Amen.
the Word of God, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Our text this morning is from the Old Testament, book of Exodus, chapter 15. I would like to use verses 11 and verse 12 as our text. Lord, who among the gods is like you? Who is like you, wonderful in holiness? Who can work miracles and mighty acts like yours? You stretch out your right hand, and the earth swallowed our enemies. The theme of our sermon, ladies and gentlemen, faith in the God of miracles. Faith in the God of miracles. Genuine faith in the Lord our God is the most crucial, essential, and vital for our existence as Christians in this world. Not only does it truly signify us as true followers and servants of Jesus Christ, but it gives us peace. It gives us harmony in the faces of calamities, chaos, and destructions. It will give us knowledge, courage, and strength to sustain and overcome all temptations, all obstacles that Satan laid in our paths. But most important of all, it will make the impossibles of life in this world become possible for us and our children. Because our God is a God of miracles. The Israelites were trapped. They have nowhere to go. They were confronted by the deep water of the Red Sea, and Pharaoh with his mighty Egyptian army surrounding them from the rear. No doubt, the majority of the Israelites were thinking, this is it. We are doomed. There is no way out. Why did he have to bring us here with our children to be slaughtered like animals? Jumping to conclusion is what people who do not believe in God always do. Because the realities of life to them through their lack of faith are always limited by their own ignorance about the divine mighty power of God the Father, which is motivated by love for all of those who put their trust and faith in him at all times. But this was not so with Moses, the man appointed by God to lead his people, the Israelite nation, out of the bondage of slavery in Egypt to freedom in the promised land where milk and honey flows. All it takes was one person to remain faithful to the Lord our God, to set in motion the miracles that he performed to ensure the survival of his nation and his people. It was the mighty divine power of God that parted the water of the Red Sea, and the Israelites were able to walk on firm ground to the other side and escape. While the Egyptian army, keen to pursue the Israelites through the tunnel in the water, were all drowned and perished when the ocean resumed its normal course. This one miracle, ladies and gentlemen, and our country, was sufficient evidence for all of them that God will do likewise to all their enemies, all hardships, and all problems that they will face in their journey into the future if they remain loyal, trustful, and faithfully serve him with sincere and honesty throughout their lives. It's a reminder also of God's mighty power to all his enemies and his love for all his people. This is the core, this is the foundation of his endless reign. God's intention and purpose was not only to deliver these people to freedom, but to dwell with them
and be the paramount objective of their praises and worship, and to be the only source of their happiness and blessings. The feeding of the 5,000 by Jesus with 5 loaves and 2 fish was also to reveal to his disciples, reveal to the multitudes, that nothing is impossible when they have genuine faith in the Lord our God. Because who amongst mankind can perform these miracles? Certainly no one, only the Lord himself. Also, these miracles reveal to all of humanity how true the love of God is to all his faithful subjects, and how he would never neglect anyone to suffer, but will always extend a helping hand for the benefit and happiness of his faithful followers. The Lord will provide all the needs. The Lord will guide. The Lord will take care. The Lord will protect them all to ensure their safety from harm's way. The Lord will also bless them all with their children, and these blessings will always be theirs for the rest of eternity, provided they all remain faithful to him and his message of salvation. This is also an important message for our people and nation, and all of us Christians of the day, ladies and gentlemen, because it is only through genuine faith, genuine belief, and absolute commitment and dedication to the Lord our God will we be able to abstain from committing evil, committing wickedness in this world. The first impression of our beloved country by tourists visiting our shores, when they see so many temples, so many church buildings, and witness our people going to church services on Sunday dressing up in white like angels, is that Samoa is a crime-free country, a nation full of righteous Christian people, a nation where everybody walk the straight and narrow line and abide by the will of God. If that's the case, then why are we witnessing nowadays an acceleration in crimes within our country? There is corruption right across the board, covering every level of society. A marked increase in indecent assaults and idolatries, thieving, lying, suicides, even murder. But we are a nation whose constitution says we are founded on God, because our Christianity is only skin deep due to the lack of faith in the Lord our God. That is why greed, selfishness, and the need to look after number one have taken over from love, honesty, righteousness in the fulfillment of our God-given duties. So how can we expect our Lord to perform miracles for our benefit and the benefit of our nation if we are all pursuing the satisfaction of our own human inspirations instead of being faithful followers of our Lord and Savior? We, the leaders of our government and country, all the churches, all the village councils, right down to all the parents, must lead by good examples. We must lead in front of the people, not hiding behind them. We must be the first to confront all problems, all hardships, and exercise our duties with compassion, with love, honesty, and righteousness. We must also walk the talk and put others first and the glory of God before ourselves. Then and only then will our Lord perform miracles for the well-being of our people and our beloved nation, because that is a sure sign that all the leaders of our nation, all the leaders of Samoa, holds genuine faith in the Lord our God
then there is no doubt the rest of our people will follow suit, bringing blessings upon blessings for all of us and our children. And it doesn't matter what color, what creed, what nationality you are, but if you have genuine faith in the Lord our God, He too will perform miracles in your life. The whole life of Jesus Christ as a human being, from beginning to end, is the ultimate example of genuine faith to God for all of us. So let's all do likewise, Samoa. Then there is nothing stopping us, together with our children, from inheriting our rightful places in God's heavenly kingdom. May the Spirit of God enlighten unto all of us the deeper meanings of His most holy words. La maua matua ku se soto na faitawina lo na mtau pues fulman lima fi fangaina fa pues futasi man fulua. Lali ie oi se o tusa maoi le va tua. Oi se o tusa maoi o le sili ona paia o le matautia I miinga o le faivavenga na e falo lo au tamtau na foloina I la tou ele o le manatu fa mafa ma autu ma fa faunga fa le ngang mo le paia ma mamalu tato tunu mai tato uma nei tau fai mai fa tua I le tua faivavenga fa tua I le tua faivavenga e taua tele mo tato uma le whanau o tangata o na ola masava vani whamaon. I le ali I le tua I a so uma lo so I fua ma le ola. I le neila lo langi le tumau. A wao le whai longa ma mau tū lea. E loa ai a wauna. E loa ai la tau e mulmuri ma le whamaoni mo le I. Ma lona whini ngalo pa ia. Mai au mai e le li le mau tinoa. Au mai e le li le whea whani, while mu, I o tātou loto. I teimi uma tātou te whitai ei ai. Ma mala ma pupo ngā, ma whainga tāo leo langa. E whātu mulia ai tātou uma e le li le tua. I le poto ma le ata mai. Whātu mulia e le lotele, whātu mulia e le malos. E le ma whai ei e sa tani ma na whao songa. Ona manu ma lo I lo tātou wola. Ane ngata ia. Tātou te whawhaingo fie ai mea uma whaingatā o le nei o lang. Wai leise mea whaingatā I le mana o le tūsoi fua whaiwawenga. O lo tātou whātūtua ma ifo ma au au nei ai. O le tala le soto on tātou whitawina. Ua leise alwhanga al whanau ngai salai. A wā ua seo mea mai luma ele lo loto le sami ulaula. Ele ngata I lea, ua seo mai tua, e wharau ma le matautia o leo tau ai pito. Le tau mate, tō tele le whanaunga Isara elu o manatu, ua le aiso lato whamamai. Ua o mai le iunga. Ai seana o mai ai mātou, ina ia mātou whioti le lei mea maa mātou whanau. Mā o manatu, ma māwhau whaunga ia. E mame lava ona tupu ai loto tangata le moton. Tangata le mawalo lato wala whatutua I le tua. Tangata e ngata lava lo lato iloa. E ngata lo lato malamalama I le siri ese o le pule au le tua I mea uma. I mea lato te vaia I o lato mata whale tangata. Whatau o soina pe lato I le matau tia ma le siri ese o le mana o le tua ma na alofa tunoa. I ta ngata uma o e whatutua. Ma whaia lo na whina ngalo ma le whamaoni. I aso uma lo lato wala. O le tu mau whamaoni o le whatutua mose I le tua. Na mafuai na ia whaia wa venga titele. Ma mea o whawongia. Na whasa uina ai le nu whinia ma o na tangata. A wao le mana o le tua. Na vai lua ina ai le sami ulaula, ma sau po ia atu ai le isi tu I lunga le lele mātutu, e le whanaunga I salae. Ma whasau ina ai lo lato wola.
Peitai le au tau malosi, a wharau mai kupito. Na whau matia uma lo lato wola, ina ua toe foi le sua sami o le sami loula, I lona no fuanga masan, e pea no tausi le fia, matatou loa. Ma o le ata manino foi lea, o le taunu unga o tangata uma, e le whātua tua, ma manatu mama, I le pule whaitotasi le tua, I mea uma o le langi, ma le laro langi. Ai o se wha manatu foi lea, o le matau tia, o le mana o le tua, I ona whili uma. Ma le sili ese o lona lofa tunoa, I e uma e whātua tua, ma whaia lona whina ngalo pa ia ma le wha maon. O le wha moe ma o lunga o le whina ngalo pa ia o le tua. Ia le ngata e wha loto mai no nuu whiwhiria ma o na tangata, mai le polonga ma le toi lalo popo. A ia fio tu mawai a te lato. Ia whai o ia ma o ngā tutonunga le mu. O a lato vi inga, o lato tapua inga ia soma. Ma ia vea o ia mapuna o whamanianga. Mo I lato uma, ma lato whanau. Whape foi le nganga o le whiau, o lo au mai le wawenga na whaia Yesu. I le whawhanga ina o le siria ma le lima awheo tangata I a reto e lima, mai e loa. O lo whae loa manino mai ai e Yesu, I lona au so ma le moto tangata, ma tangata soi fua uma, I lea tupulanga ma lea tupulanga, e au fiai mai tato uma sa moa, lea tunu pele le nei sa patipa ia. E le ai lava. Se mea tasi e whaingatai le mana siri ese o le tua. Mo tangata uma, o e tu mauma le whato tua wha mahoni, ia te ia malona whina ngalo pa ia. Wa o aise tangata. O aise maa losi le larolangi, a te mawhaia na whaia nei wawenga. Ma mea o fofongia, na o lea li lava lo tātou tua. Ma o nei wawenga uma, o lo whai lo manino mai ai, I le whana uma tangata, le wha maon, o le lofo le tua, I le tangata whatu tua. E le mawhai na ia tu la whai a te ia, wha whengai to tas, ma mala ma pupu ngā, ai pui pui. Ma tai malawea, na ia tu maui o na lunga, le manuia ma le while mu, a le ngata I lea. E li lingi whaua e le tua manuia, I lunga o lona whanau, lunga o lona hainga, e li lingi lunga o lona nu, o lona malo, le tunu, mane karesia. E li lingi fo I lunga o mea umana te whaia. Ma nei whamanianga au, o whamanianga e tu mau, e o lava I le whavavau. O le whiau tāua fo I leo le tara lei. Mo le pa ia ma le mamanu o lo tātou atu nu pele sa moa, mai tātou uma I le nei a whiwhi o le sa pati pa ia. A wā o lo matua whapupula ma whamanino le lei mai ai, mo tātou uma taito tasi, na o le tu mau whamahoni o lo tātou taitonunga, ma le whātu tuanga I le tua, ma le tu ina atu ato toa o tātou tangata ia teia I le mawhau whau, tino ma le nganga. Tātou te mau au mai le manos. E ma whai ei o na tātou ono saia, ma whai ei o na tātou lavatia, ma whai ei o na tātou talia, ma whatianga ma pupunga, ma whao so songa te apolo, e whetai ei pea mano tātou wola. E whaamu ia mai le tō tele o tangata tā whao mai whafa. Ina ua lātou mori mawina, le tele o manu manu, ma whare tā pua I le tua, I tō tonu o tātou lau whanua ma lau ele. Ai mai se, o lo tātou ngā solo, tāpua inga ia sa, ma o tātou la ei papai, ua pei ei tātou o ni angen. O lo lātou manatu, am ia sa moa. A wā o se atu nuu e le aini sori ngā tū la whanu. O se atu nuu e tumu I tangata whamaon, tumu I tangata Hamilton, tumu I tangata e sawa wali le whinangalo le tua ia so uma o lo lātou wala. A whai o le. Ai se au o tātou mori ma winai le neiva I tau. Le sawa le whātupula ia o le ang sala male ami o le ang. I to tonu o se o tātou watunu.
Ua lea I lava se vaenga o le malo ma le atunu. O e kale sia fa penu mafio anga. Ua o ai te tonu ainga. E leo sa sao fa afi ai le ngoi ma le fa mea. O le muni lua ma le faitanga. O le pule le uma ma mionga matanga ma le inusia. O le pule le ola ma le fasotangata. A o le fa vai o so tato o tunu ufe mai e fa mai le atua samo. O na ua solo I tua. Ua le ai se fa maoni o le soi fua fa tua o tato tangata I le atua fai vavenga. Ma ua amata mai e lava ia te tato o taitai. Sei o lava ia tato whanau. O na papau ma mani finifi lo tato wola whalengang. Ma ua muta ai o tato langutu. Le tau ina o I tato o tangata ke usian. O le mafuanga foi lea. Ua tato suia ai. I le whatinonga o tato wa mionga. O fe au mga ruenga. Le lofa on sai. Loto maulalo wha maon. O le ami o tonu wha parpale ma le nganga wha mangalo le tua. I le wha maulunga. Le whetoi masui. O le ngaoi, pe pelo, tau whavalea. O le mata pepea, manatu whapito. Ma le sai lia o manuia, mo le tangata lavai. Wha pepea la. O na whaia le tua whai wavenga, mea e manuia ai sa moma le atulu, manuia ai o tātou tangata ma tātou whanau. Tā whai e sila mai pea, o lo wha mua umai o tātou tangata, le wha manlia ina o tātou tuina naunga, I mea le isiau ngā o le larulang. O le mea lea, le paiae o le atunu pere, a mai se lava, tātou o e taiulu, ma taitai. Taitai wha le malo, taitai wha le kalesia, taitai wha le anganu, tonu o I tū malo, mafio anga taitas. Se iau lava I tu tonu a inga, ia te tātou uma mātua. Se I toi se sā le whao. Toi liu le tō whā ma le whao tanga. A mea I tātou uma o ni taitai I wha maoni. Lo tātou alofa I le tua. Ma le whātua tua I atea. O na whai ai lea o tātou uma ma whātaitai ngana lei. I le soi fua ma leola o tangata uma le atunu. O wafo. O le a whātino ai mea uma. O tātou tofi ma tiute. I le malamalama. Ai le o le pouri. Tātou te mumu ai luma. Whawhita iai, whawhita auri, whawhita iai fupunga. Ma whamumu ai a te tātou. Le soi fua ma le ola o istangata. Ma le vi inga o le tua. I lo tātou wola. Ona le pine lea. O le lingi whawai mai le tua. O wana whamanuiang. I lunga o sio tātou watunu pene. E mauti no foi. Le sava vali o tangata uma le aturu I le lofa wha maoni ma le Hamilton. A wā o tau sini Musa ia te tātou uma o tai o Samoa. Ona ta lia ma le wha maoni Jesu Kiristo. Le wha tai inga sili o le soi fua wha tua wha maoni I leri. Lo tātou o tua whai wawenga. Ia manu I tere lo tātou o tunu. Ona o Yesu. Amen. We will sing again for the praise of God, the hymn that is prepared by the choir. Vi inga o le tua o sao nia la whepesi. La tātou tue vihai.
May the grace of God the Father, the love of Jesus Christ, and the fellowship of the Holy Spirit be upon us all, be upon our beloved country, be upon all your children in the world, now and forevermore. Tuma mai o mātou lunga uma, lunga o Samoa, malunga o lau whana uma i le rarangi, le manuia, le file mu, le lofa siri ese o lau fio le tua le tama, le tua le alo, le tua le nganga pa ia, nei māso malam, se ia o i le whavavau, e whavavau lava. Amen.